Sandal titiang nunas titiang. Sesek titiang kumat. Waduh. Tentu sound system. Cek, cek. Tapi titiang polih kebanggaan, polih ngayah ring Ratu Gustin titiang, iriki ring puri. Tapi titiang terus terang keliling Bali ngayah wénten upakarya Baligia, napi malih kadi ring biasane kadi ngeroras, napi riki wénten karya Baligia, dan wénten kadi keningan lan semangat I Ratu Gusti titiang iriki ring Puri Bukit. Tepuk tangan dong. Tapi rasanya kurang semangat pisan ki. Ratu sané pakai jiket ten tepuk tangan. Ah, abang tepuk tangan dingin. Nggih, nggih. Nggih, mangkin titiang sapadumon malih pisan Ratu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ring sebelah kanan Muslim tengah ni. Ratu, sang sané sampun kakaryaning bénjang sampun mawali ring puri suang-suang. Sira japati sentana duwé, putran-putran duwé, dan kayun swastiastu malih baos budal mangda nénten nepukin rurung. Pang sing titiang pocol swastiastu. Jumuni titiang tu. Om Swastiastu. Berarti tengah, takut sing nepukin rurung. Aduh, titiang polih niki ngayah riki, ditelepon sareng gong ajin titiang riki, lélé ngayah nah, yén ten iwang sampun satu bulan lintang niki. Ring dija Ratu, ring puri wénten karya Baligia, gitu, langsung ring dija tongosné tu, gitu. Pokokné, nah, ditu kan betawang di bukit langsung ngigel, gitu. Titiang uli Sulahan tu, langsung saking Jalan Bau tu seret, dija ya tongos ngigel, gitu. Berpikir, "Adi né pelih né mai," gitu. Ternyata nakal pelantikan, gitu. Wah, wah, pelih, gitu. Ayo, saudara-saudara sekalian, mohon maaf untuk hadirin, ini ada acara pelih, gitu. Dengokin titiang mencilap kamu, cek sing ada nyén. Ada wénten hiburan niki, niki napi niki? Oh, niki bekuon, niki bakat. Oh, pelih, kita langsung titiang niki, kantos baléré wénten ketemu. Ring Ratu, gong biang titiang yang pakai kebaya putih, sentengnya kuning, titiang metaken, "Ratu, ring dija wénten karya tu?" Nah, niki langsung delon niki, kondén beneh titiang niki. Wénten penyanggra kadi Ratu sareng sami, taler penglingsir sareng sami, alit-alit sareng sami. Dengan senyum sapa yang luar biasa, itulah senyum kekeluargaan semeton titiang iriki ring Puri Bukit. Tapi langsung titiang tanya ring itu panitia riki, ring dija titiang merias, langsung manten nggih ané mula kelod di samping pesantian. Kondén beneh tiang negak ampun rauh kadi gong biang titiang riki, belag sik, mokoh sik gitu. Berjalan itu wau kénten, icéna tiang kopi, icéna tiang jaja. Ternyata jaja iriki ring Puri Bukit ketan-ketan dogén nyangket. Tunas tiang jaja besik nyangklak di kolong. Ya jani kang ngayah ngigel jaja nyangklak gitu. Kénten munyi tiang nyelek-nyelekan dan sesek besuk gitu. Tunasan tiang kopi ten nyak macelep gitu. Tunasan tiang téh ten masih macelep gitu. Tunasan tiang Aqua ten nyak masih macelep. Nunas ica titiang ring ajeng, tunasan titiang jaja bin lelima luung nyak macelep. Tapi terus terang jeg iriki jaja ring puri jelék sajan tu. Kecut-kecut pengah-pengah nyerucut makejang ke tengah gitu. Ya pas titiang rika nak sebuah upakara yang utama. Kadi ring Begawan Gita maosang sraddhayam satyam apnoti. Dengan sebuah ketulusan jadilah yadnya yang utama. Tepuk tangan dong untuk yadnya yang utama. Tapi mangkin gumi sampun nyangsan ngedah. Terus terang puniki, dumun semeton iraga ring Bali, nak ngorang Bali is a beautiful, Bali itu cantik, terkenal di dura negara. Sangkal itulah perlunya yén Bali is a beautiful, sangkal perlu iraga sebagai krama Bali melukaklah di Tirta Empul. Sangkal setiap Kajeng Kliwon ngaé tipat dampul. Hari ini Ratu sareng sami dapat berkumpul. Tepuk tangan dong sareng sami. Lakon gumi mangkin ulian dumun, ulian kena corona, jumah tiang di Sulahan liu nak stres. Ulian sing ngelah gaé, penghasilan sing ada, liu dadi jero. Manuduk batu besik dadi jero batu. Manuduk pis bolong besik dadi jero pis bolong. Jero rambut sedana. Gaéné bagian kerauhan duwé. Tuturné kedewan-dewan ngaku nawang betara. Titelné SAG, Sarjana Alam Gaib. Bekeweh mangkin. Lakon mangkin terus terang budaya iraga ring Bali jauh beda sareng dumun. Yén dumun ida dané titiang ratu, ratu sareng sami bedik-bedik pasti inget kén betara. Niki contoh. Yén dumun titiang ngajak mémén titiang nu tiang cenik luas ke tegalin niki majalan, ngajak mémén titiang ke Tanjung, srekep lah. Mémén titiang pasti ngomong, "Ratu Betara, inget kén Betara." Yén mangkin tios. Wénten ibu-ibu i mangka pura ke salon mari. Mabaju kebaya Prancis 2,5 juta, makamen 2 juta, masandal tinjik 500 tali. Luas ke pura seret, neked di jaba pura ke Tanjung Okan, seret kaplak. Méméné ngomong, "Mata kén gedé-gedé." Itulah budaya. Sangkal yén dumun, i pekak ngaba sepéda griat, griut, griat, griut, i pekak ulung ida pasti ngomong, "Ratu, Ratu Betara, inget kén Betara." Yén mangkin tios, wénten nak truna-truna ngaba sepéda motor, wah, kudu ulung niki, makejang nengokin, "Amuah, ngaba sepéda sudah diadengah." Makejang masyarakat nengokin, kadén tiang nulungin. Ah, né kodalah empat angka pasti tembus gitu. Nah, itulah budaya. Cek, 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 cek. Ah, nggih. Mangkin napi malih Ratu, mangkin wénten ring ajeng sané anom-anom, media sosial sampun makéh, perubahan sebuah zaman juga makéh. Yén dumun wénten ibu-ibu Ratu Gung Biang titiang lunga ka pura pastika makarya banten, makta sok-sokan di tengahné misi biu, misi jaja, misi canang, misi sesari. Lunga ka pura seret neked di pura, maturan muspa ring pura. Nika mawasta spiritual. Yén mangkin tios, tiang dén ngelah adi nak nu bajang i mangka pura ka salon malu nang 3 jam mau payas. Luas ka pura, ngaba bokor, di dur bokor misi bunga, misi kuangén, di durné misi HP. Luas ka pura, neked di pura, nyemak HP, seret, selfie, cret, OTW pura dalem. OTW pura dalem, yén nika ten madan spiritual, nika madan selfie-tual. Niki bepatah-patah kali ngewang kita. Ah, sampun kembek. Nggih, nggih, ada, ada, ada. Cek, ampun. Ah, niki kéwanten Ratu, Gustin titiang Ratu. Gung Aji, Gung Biang titiang sareng sami, pastika makéh durung kenal ring Pas. Cek. Durung kenal ring titiang. Nggih. Titiang bunguté nyetrum maksudnya. Sorry. Oh, kita tuh. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Oke. Niki ampun titiang memperkenalkan diri dumun, seperti kata pepatah, kalau tidak kenal berarti tidak sayang, nggih. Niki baterainya minat mau habis niki, Duk. Baru aja, cek, cek, cek. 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 Nah, ini mudah-mudahan sing nyetrum. Nah, niki titiang memperkenalkan diri dumun, adan titiang wantah Golék nggih. Golék itu ada artinya, go dalam bahasa Inggris artinya pergi, lék itu artinya jelek. Titiang mriki di rahajeng Ratu sareng sami menghilangkan hal-hal yang jelek di awak titiang di kayun Ida Dané demi sebuah ketersenyuman dan kedamaian gitu. Mangda tersenyum sareng sami. Kémanten kadi tutur titiang wau, titiang asli titiang saking Sulahan nggih. Sira uning Ratu kebenjangan wénten lintang ring Sulahan, mumpung sampun kenal sareng titiang, mumpung sampun akrab, singgah di umah tiang nggih. Karena umah tiang nika aluh ring tanggan peken nika Ngauhan, ketemu irika wénten SMP Mula Kelod, dangin SMP nika wénten jalan aspal kecil. Irika ngelodang, ketemu umah matingkat telu. Di tingkat ané paling duur, pintunya pintu kuadi maprada gedé, temboknya paras bata maukir Bali. Di lantai nomor 2, pintunya pintu gebyog, temboknya batu parimana. Ané sing betén, punika maraging garase mobil, mobil warna putih, mobil Jazz DK 88 PJ. Tapi apuné irika macelep. Delod nika wénten gang cenik ketemu umah madingding bedég nika umah tiang itu. Apa sih lah? Nggih, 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 penabuh arisan nuwun wedang, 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 nggih. Atur-atur penabuh nggih, saris, saris, saris. Nggih, cek, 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 nggih. Nggih, nggih. Nah, nginum, nah, nginum. Begitu, begitu. Begitu, Ratu. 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 Bukan begitu, begitu. Ini apa ya, gamelan apa apa nih? Aduh, nggih, nggih. Nih ngajak I Topok di Jokadén nih. Pok! Nu wedang, nu wedang. Ale, ale. Magending malu, magambelan malu kusut. Ya pas ngwedang jadi kusut. Eh, masandal, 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 eh. Pergi nyem-nyemen, eh. Eh, sapi. Dumunin magending malu, mara pesu, lengeh. Ngening, ngening, ngening. Ikang niki asané pang ten guming-guming nih. Nah, biasa. Ali-ali PG Tadem Sari. Nah, kok kerauhan idur. Aduh. Aduh. Wah! Aduh. Oh, cang igal di sini. Rusuh. Eh, lah kain. Pesu sereno, pesu. Adi ngincil. Tukang. Terjadi bungut ci. Né jadiné sing ja I Tobog bén gelem-geleman penabuhé ngilu gelem né. Buka kéné né gamelan to. Jeneng das bicara das perit ke kéné to. Ini cocok. Barong, barong. Sini aku barong, aku barong. Barong. Tidur deh, nak misi betén. Oh yes. Oh no. My God. Maksud aturan. Aturan canang lengkap. Serino mulai. Genep nih. Tuh, ngelah gaé tidur. Dalang kerusuh nih ngelah gaé. Dalang kerusuh. Tuh, gamelané Gung Aji tuh. Aji. Sing dong, nang ning nong sing kanggo. Pak jereng, pak jereng. Gung Aji Anom jereng. Jani Gung Anom sing dah ngomong gitu. Narén panteg. Ih, sereno tuh nah. Hari nyaku. Tau kané Gung Aji kelian adat itu. Waduh, lanjuh-lanjuh tegeh. Tuh dengan tabang marut. Calon mangku. Mangku. Mangku Rajapati. Yakin tuh. Oh, Mangku Rajapati. Mangkam ya, mangkam. Padahal, nih, bocah. Oh, jani tuh samian munggahang api. Karena bentuk ini jeneng ke kini. Terus, terus, terus. Terus, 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 terus. Betul, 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 betul. Action yang pertama. Bang, ada jangan ada bulu kangin, gitu. Nah, nah, mau, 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 sekan, sekan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Ya. Aduh, bénjang cedang ya, pakai baliho dipasang di ulun carik. Anggon mulah balang sangit. Iya, di Puri Bukit saya di ulun carik. Man? Di Tegal, di Dorong. Aduh, yang alit-alit kok pada ketawa pun kenal sareng niki. Niki film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsha, cara beruang. Cara Bernard Ben. Ini grup tukang gedé ini ya. Ayo, mengkau balik-balik dah. Uling duni bukan ngendanang cang ya, ngomong. Adi ci biasa saja di Cina. Nggih. Adi biasa saja ini. Adi mah cai-cai cang bagus nih. Cai-cai awah ci. Ini semeton Puri Bukit, Puri Kanginan, Puri Taman Bali. Udah mau kejar memang ci. Benar mang ci. Puri Bukit sedang mau banyak. Oke, ya, ampura Ratu saji. Campah ini mekisit pelengannya ke gidat. Mungkin dari tobok, ini dari kewajiban, keken cang ngomong jaki di bagus. Adah. Ini takonan cara ketunan jana. Hai sayangku. Lama tidak berjumpa. Masihkah kau ingat waktu di Ukat Sangsang itu? Hah? Lah, ci sing naon Ukat Sangsang. Ci sing tamat dini, cang tamat tahun 80. Nih, pasangan hidup cang gitu. Maksudnya? Wah, karena cang anda jane lebih dah. Ini bu? Bocah ke, ku pabian semal ngande. Tumben panggih, sing ada karya gini sing panggih. Aduh, Gung Biang Puspawati. Ini apa aja ke orang aja. Sing dah, ini raga kencana uling duni. Jadi giliran cang di panggung cari barangnya masuk dah. Udah barang masuk? Wah, SD pidan, SD 10 ada. Hah? Itu mau ganti SD 5 jadi SD 3 ada. Ya nalih itu mau kejang dalam puri guru-guru cang. Cang. Masih. Masih gigit. Mula munian deh, udah. Spanduk kan pelan. Mbah Endang apa bikin lagi ya? Pak Wanji, ida anak tahun 60-an lahir kini. Parane. Anak Agung Puspawati. Puspawati. Jangan dilai topok lanjut. Ya. Ida anak lekadim anu. Nggih. Ngudanan kita. Tahun 60 lekad ngudanan gini mesti ada open zaman itu. Apa? Men maksudnya? Oh, bu, nono di punapi. Sangkal agak hitam-hitam tapi. Ya, ini apa aja ke orang aja nih. Aja duduk itu orang. Hah? Kalau salah apa? Salah pakai apa? Nah, salah pakai Embody. Biasanya. Sebenarnya bisa kan lain. Apa Embody-nya? Citra White Embody. Iya, iya. Itu Citra Black. Sing itu salah pakai lulur. Hah? Biasanya lulur apa? Sekar jagat. Nih, rejang renteng lulur. Aduh, ngaji sareng sami sing semua, aduh. Ngaji mangku. Yo ngaji kamu itu. Aku mau nunggu kayu. Ini ajang pengringsir jae, gue ngaji rai. Sing wani, sing wani, sing wani orang ini. Kelihatan adat. Ampura tuh bagi. Dulu adat di ring Puri Bukit tuh. Suksma banget tuh, nggih. Ini bisa suksma. Bénjang napi ya wénten karya di puri malih jadi tiang kan. Tugasné pun nopéng nih. Wah, nopéng kan biasa lah ya. Nah, terus? Ah, sing sanget. Sing nunas apa? Ah, apa sing nunas amplop, bicara kuliang sing. Iya, amplop. Tingalih, tingalih. Ya, pokoknya amplopné katurang yo aja di dalam nunas amplop lo gitu. Uliang. Uliang. Mau pipis nih? Itu lepang juga kantong. Yén keur pipis nih uliang apa uliang pupur mana? Ini mah apa, luahan? Hah? Di Abiansemal. Abiansemal. Nah, jadi gini, nah, gini. Abiansemal, hari ini masih patuh di Badung yang kedua mulai. Ini kayaknya ada acara di Abiansemal. Nah, badan acara ngotoné lu bulané ngaku proras. Aduh, Gung Biang Puspawati. Kan karya apa dah? Iya lah, terus melesin kucit nabi kali jadi. Cara ngalih. Ya, hubungi di tiang www.topok.com.sugih.ngalih. Dingalih, dingalih. Iya, dingalih aja biasa gratis tuh. Semeton apa, teman akrab. Bahasa semeton yang di puri. Oh, iya ngalih. Yang dingalih aja gratis tuh. Dimulihé? Nah, biasa aja bayar lah. Oh, ya, nah, ada. Macam pergi no polos yang kadang gitu. Ya, ada. Ada ya tunas. Ya, sing ada. Tagihan ibu nih. Kuda. Yang jani-jani di puri kuda tidak nagih ono. Ah, sing kuda sing yang hitungan gitu. Ya, di luar, di luar. Di luar biasa 1,5 per orang. Oh, jadi bi, jadi bi, tuni 1,5 di Geopark. Oh, 1,5 per orang. Saya per orang. Ya, ini. Ah, sing juari. Lah, katine. Gung Aji Rincir, Gung Aji Anom, Gung Aji Rai, wadah. Ya, jadi, oh, nyelek lah kati. Lah, kati. Mana ya di luar kuda? 1,5. Per orang. Per orang. Yang ini? Kangguang 2 juta per orang. Ngedit. Wah, bang, panggul Gung Aji. Sepanteng gue gundul cari. Sing dadi aku ben jadi. Nama pinunas, ada ya Pak Ice tunas. Sing ada. Di sing ada nah kayak kudiang, men. Takal tidak iraga wak dadi seniman Bali. Jadi cana urdu ya semetone dulu. Nah. Kalau saya, ada aja kenyang-kenyang deh, ada ini. Bu endang aja, unas pico endang, itu mau payas endang. Bu tawang kan meja kebo jangan gae, ini bang sing benar ini. Aduh. Tapi sing semua semeton di tiang sareng sami rahayu, sareng sami sampun kayun nonton nggih. Niki wénten kurang biasa deh, oh, bukan karya warihane sing ada tongos melinggih kali. Jadi pada hiburan, ane rika mriki, mriki dulu. Oh, tuh cocok tuh, di luar, wah, luar tuh. Wis lah tembok. Lah dingin. Nah, bu pengumuman itu dulu ada duit. Sampunang. Sira nyetan mau balik dukaine ring betara-betari sane sampun mriki. Yen nek yen sing ketok sing mau balik. Ah, sing bani sing mau balik. Ane jani nak jagra dan ini. Jagra? Jagra tuh pawakan inget. Inget. Sirap tuh pawakan sap. Makanya harus begadang, betara-betari ibu mriki ini sing dadi raga sirap. Yen sirap? Yen sirap besar kan betari. Ah, tenang ya, sirap. Tenang sirap munap dadine. Tapi kok kemudian itu, dumun, nas topoknya kene tuh. Ah, nas topok. Alusan, Dik. Di puri di griya nas, nas. Alusan sing nas. Oke, oke, tapi tunggu aja. Tekok. Ah, dewe cang Mataram, Ram. Mataram. Manusia tanpa rambut. Aduh, cemburu sosial, aduh, ya. Cemburu sosial. Aduh, paling sing si kene, aduh. Uling dunia berpikir, ah, wis samahan jambule copok ini olahraga. Paling, aduh, kene dari ini, ya. Ini jambul menarik, iki madan bokasi. Bokasi. Bok walau misi. Tapi cara mebok ini menghormati wanita. Maksudnya? Karena kita lahir dari sebuah ini dah. Hormatilah seorang wanita. Ya, sebuah leak embrong. Wanita itulah sebagai seorang ibu. Ibu. Ibu insan budi utama. Jangan kita berani terhadap ibu. Betul. Karena yang paling kuat di dunia ini adalah ibu. Kalau tanpa ada wanita, kita tidak akan lahir di dunia ini. Betul. Mangkin Ratu, alit-alit sareng sami, élingan harus hormat dengan ibu nggih, karena surga bagi anak-anak ada di telapak kaki ibu. Betul, surga anak-anak ada di telapak kaki ibu. Surga bapak-bapak di pangkal paha ibu. Pada ngomong ya, Bu. Makanya harus hormati wanita. Karena di mana seorang wanita dilecehkan terjadi kehancuran. Kesetaraan gender. Betul. Yén sing ada ibu, iraga sing ada lahir. Sing ada lahir. Coba bayangkan, iraga lanang-lanang paluang sing idang kadang. Biar ibu-ibu sing ada lanang-lanang bisa melahirkan. Contohnya, apa tuh? Iya, bayi tabung. Oh, maksudnya lekad biar sing, cek dadi lekad. Oh. Iraga muani-muani mu bayi tabung ini. Nah, sing dadi muani-muani aku buin mangkin anak muda salah pergaulan liu tuh. Benar. Ya nak muani, ya nak muani apa dah? Nak muani, nak muani homo. Homo salah pergaulan pulang icen nggih. Homo. Ya nak cewek sama cewek. Lesbi. Lesbian. Lesbian. Sing dadi salah bergaul. Homo lesbian. Ya nak luh, ya nak muani. Hobi. Luh muani kan hobi ya, ya. Muani Luh muani. Luh genti. Mun muani, Luh muani kan Luh genti. Nangis tadi, biang pun, biang bukan nopil tidur. Masa bepok-pok ini rencana tidur, selera. Pasti di kawan cang urdo. Ini? Eh, biang. Biang kapal. Di biang kapal. Tapi ponakan cang ukune pecah ini. Oke, ini cara ngalih gaya. Ada aja ngalih gaya, gaya nih. Suksma ring penabuh, tepuk tangan, penabuh titiang sareng-sareng Warnas. Ya. Oke, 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 oke. Sorot kene bengal-bengal. Ini bu penganti Gung Haji Rai bin bidan. Makanya titiang udah saya nyenengan dengan kalian adat Gung Haji Rai. Itu suud-suud dah. Ada bu lah. Oh, tadi tak keliluan gitu. Tadi uli banyak len itu bang kalian adat. Ah, punya pengarah dia dah. Nah, ya penghidupan di Kliwon. Duh, mau oleh gawe dah. Ayo, ayo, aku senang saya. Wah, mulai sing terpilih nih, Lenan. Aduh, yang menang ya itu, Bang Nom. Duh, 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 aduh, pangsek ya, maksudnya. Dasar tuh. Banyak semeton biar kengke sih, nggak tahu. Biar saling dengki sing masalah. Tapi kan sapuniki Ratu, Suryan titiang Ratu. Apa yang jadi Surya? Mara macai, Ci. Ning Ratu, Gung Aji, Gung Biang, sareng Gung Gek, sareng sami. Apa Gung Gek? Titiang mana nenten iwang, titiang paling ayah di kiri puri. Patika, titiang juga pingin belajar bahasa halus, Ratu. Ah, belajar bahasa halus. Tepuk tangan buat nih, golek. Niki bendesa adat Sulan, niki. Awal. Sing bendesa adat lian LPD. Yang gile pipis iki presiden. Dan buku uluk-uluk ini kita wadah kayak napi, kita pemulung tuh. Nah. Aduh. Apa pengemis? Seorang pemulung pengemis. Nanti dia belajar tuh bahasa Inggris, bahasa Bali, anu, satu nabi, bahasa Indonesia itu gampang. Bahasa Indonesia paling gampang. Oke. Tidak seperti bahasa Bali. Ya, bahasa Bali kewah ada tata titi basa basita anggah ungguh ngraos Bali. Nah, punapi contoh? Bahasa basita sor singgihnya ada yang bahasa Indonesia tidak perlu kita belajar bahasa Indonesia, bergabung dengan sesama pasti bisa. Wah. Eh, Jonat. Eh, Jonat, Jonat, Jonat. Jonat, Jonat, ada. Oh, grup SD 10 itu. Dia sorot gitu-gitu deh. Nih, mau lah semeton ini, no. Jonat. Wah, wah, wah. Hari ini tuh namanya. Iya. Ane ngelah tenun Bali ini. Gung Giri itu. Cici yang namanya ini. Pang tumben ngayah ring puri, pang bahasa halus. Jonat begelem. Akibat mengencingi yang manis-manis gitu. Boren petikin ngalih cewek, langsung gelem begitu. Ada sehat tuh gitu. Akibat mengencingi yang manis-manis, akhirnya kencing manis. Itu nak faktor keturunan. Oke. Ada faktor genetik, ada faktor pola makan. Itu faktor genetik suka sih. Kan kalau begitu, ah. Jadi Jonat paling hebat Jonat. Jonat sing udah ngomong ini Jonat. Udah gue ngisi mic, ya sing ngomong mic aku jawab. Tapi umurnya buaya. Hah? Umurnya ada 90. Mas wayah, mas. Wih, wayah umurnya Jonat tuh. Aja sih gitu. Men akah gigi ini mau besuan. Jenggot ada dulu. Apa tuh? Jenggot. Oh, kadang cang akah gigi besuan tuh. Dong jenggot nih tuh. Hah? Ya, mana aja nak jadi. Nah, jangan semeton, jangan sih masalah. Biar kayak gini, ya mani begini, jadi kan panggil, jangan liwat kayak jadi, wuh, wuh. Nah, cara tutur mara, orang bahasa Indonesia itu gampang, bahasa itu agak sulit, contohnya kéngkén. Bahasa Indonesia gampang. Satu gén, nyuh nah. Nyuh nah, gampang. Nyutuh bahasa Indonesia nih. Kelapa tua. Ah, kuat bahasa Indonesia nih. Kelapa muda gampang tuh. Bungkak bahasa Indonesia nih, nih. Anak kelapa. Nah, bungkak. Anak kelapa. Bungsil bahasa Indonesia. Cucu kelapa. Trok-trokan bahasa Indonesia. Cicit kelapa kenapa aku nang sini? Makanya yang di Indonesia hanya kelapa tua, kelapa muda. Di Bali nyutuh, kuwut, bungkak, keduagan, bungsil, trok-trokan. Oh, iya. Lo, monto kan mau kéweh belajar. Nah, puniki tuh, mumpung titiang belajar bahasa halus. Hah? Dari usut tubuh saja, dari organ tubuh titiang akan mataken dulu. Apa dah kena sih? Kepala alus nih. Lengar. Ci bersentimen metakon ci. Pasal bu kepala alusné botak lengar to. Maksud ci né kéngkén? Bahasa halusnya. Nah, ngar. Yén duur raos halus nih gitu, nah, jangan cek. Duh, kepala halus nih. Bok, raos halus nih. Bok, raos halus nih rambut. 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 Gidat. Lelata. Alis. Rarik. Oh. Mata. Penyingakan, pengaksian, penyurianan. Pipi. Nih, jadi takonin penglingsir ini. Tawang aja harus. Nah, tamat SD 10 sing bisa. Kok saya aja nungguin Pak Rayu bahasa. Pipi bahasa. Ada orang halus tapi dulu. Aduh, kan sebetulnya alhamdulillah. Pipi, pipi rasanya pengarasan. Pipi pengarasan. Pengarasan. Kumis. Kumis cerawis. Cunguh. Cunguh pengungasan. Bibir. Bibih lambe. Gigi. Gigi untu. Jenggot. Jenggot gong jonat takoni jadi. Apa jenggot raos halus itu? Ubanan. Ah. Jenggot raos halus nih ubanan. Ini gini gini. Jenggot. Jenggot raos halus nih rawe. Kulit. Kulit carma. Basang. Basang weteng di tengah waduk. Oh, yang lima. Tangan. Batis. Cokor. Betekan batis. Waregan cokor. Matan batis. Pengaksian cokor. Aduh, gampang. Sing ada dia raos halus ki. Cokor je kulipo kedo nyak gerijen batis je cokor. Sing je misi ben matan batis, betekan batis. Sing ada di raos halus betekan batis, waregan cokor. Boleh. Pengang ngelah sahur ini. Ah, kalau begitu, tidak rasanya kalau gambaran seperti itu, sampun ngerti bahasa halus tuh. Ah. Puniki, sane dibi titiang sampun polih taler tangkil ring griya. Begitu? Titiang ya pas jam 10 kalau nenten iwang, titiang ngantos ring griya, Ratu ten wenten. Dibi di Celuk. Orang takene Ratu, dia bilang, "Ngayah di Celuk ngupeng," kan titiang di griya, jek seduk pasang titiang tuh. Begitu? Begitu nunas saja di griya, jek ten wenten napi. Hah? Tidak mungkin, no, tidak mungkin. Kamu tahu aku di dia si lapu ling SD aja kan. Mesanal masuk, ane ngelah, ane sing mah nyeker, celana bolong, jit. Kaget ya dia. Biasa nyongkok intip cawa dia. Layanan tanah. Ya. Mana kau kini di kulkas ya, dia buka tiang kulkas wenten adeng ketiga. Ah, tuh kan openg kan dini aturan santun sarwa pat. Taluh misi papat. Ane bungkul cang oreng tuh. Lu ben telu di kulkas. Menika pun. Oh, tuh. Oke, nah, dia bilang, nah, ada taluh tuh dia kanggo anggae dia langsung ke kompor gas. Apa kayak? Pas langsung itu, dia minta langsung di tiang anu tuh buka, langsung goreng. Oh. Akhirnya dia bilang, "Mana apa kayak ya?" Dan niki wenten adeng kekanjang titiang tuh, gitu. Oh. Adeng penyurianan banteng kekanjang titiang tuh. Lumayan dia. Adeng penyurianan banteng. Adeng penyurianan banteng artinya? Telur mata sapi. Adeng. Uling pidan ada telur. Telur mata sapi itu ada sejak cap cai buyung hae buyung bangke. Pidan sing ada taluh ceplok gitu kan. Adeng penyurianan banteng. Bas halus. Gitu, gitu. Jadi yang makarya taluh goreng dia jaga si adeng penyurianan banteng. Aduh, aduh kan madué asu helder ane ireng nika tuh. Oh. Aku tuh madué putra tuh. Baik. Asu madué putra, mani udah bagusnya memanakan. Kan merelot itu. Tuh madan kena sor singgih basa basito, belih ane ken sorang ane ken patut singgihan. Asu dué kuda madué pianak apa patut. Sehingga asu dué kuda madué putra tu lanang tapi istri putrane. Oh, iwang tuh. Sing sor singgih basa sing bener. Oh, kasal binatang sorang. Sorang. Ane ken patut singgihan. Oke. Ya, tuh, nah, titiang sebenarnya boleh ngayah riki. Oh. Tapi uningin atur. Yang tadi itu wenten ring tempat berias, Oh. titiang dikasih sebuah surat tuh. Begitu. Surat cinta. Nah, surat cinta. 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 Kalau cinta sudah melekat. Tain cicing merasa coklat. Yang mani dia ngadep coklat, tai cicing gantung-gantung. Cinta. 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 C. Ciuman awalnya. I. Insan pelakunya. N. Nafsu birahinya. T. Tempat tidur saksinya. A. Aborsi akhirnya. Anak yang beriman dampaknya. Insya Allah. Astungkara. Ini surat itu. Apa surat, Bang? Ini bukan ngalih nomor WA, ini sepan-sepan. Wah, jangan sap surat, jangan man mesti jangan surat. Hah? Man surat sih. Adi cang man surat cinta, cing man surat, cing man surat. Cang man masih surat. Ini man surat. Gua aja, Rai. Gua aja, ya? Surat. Nah, dia ngokin sih, lah. Ada sapin. Apa dia? Maru icén surat. Kini, ya? Gua aja, Rai. Gua aja, Rai. Kalian ada teh. Adi surat apa tuh? Gua ngaji koyok gitu. Amburu juga. Apa surat keket? Surat pedagingan. Surat pedagingan. Mana ngelinggiang itu Betara di suang-suang kan budal Betara Betari. Oh, betul. Jangan tugas mau belanja. Surat apa? Surat pedagingan Banten bahan-bahan gua ngaji rai dulu adat. Amburu ratu gua ngaji koyok-koyok. Tugek, tugek ngicén nih, tugek, tugek yang tadi ke belakang, tugeknya ngicén dah. Apa surat apa tuh? Surat cinta tuh. Bocah surat pedagingan Banten bahan-bahan. Nah, ini kira kalau jangan harus jong, ini sekali, enggak, ambil lagi ini, lah. Kok surat cinta Jawa? Surat cinta, baca sama. Nah. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan Banten bahan-bahan. Beli golek bagus goban beline waluya. Kucit kuluk bang bungkem. Adi nengeng sih. Bener sih. Apa hubungan surat cai ajak ci nengeng, Mada? Kau ngaji lingsir, kau ngaji rai ngicén cang. Kau dadi sinoman, dadi saya men mani Betara bakal budak. Tugas, itu surat pedagingan Banten. Cuma ngerti sih surat cang, surat mesra sih. Gongket ngicén. Macam aku ngaji rai ngicén, kalian adat, puri bukit ini. Nah, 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 nah. Baca, baca, cuma nah. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan Banten bahan-bahan. Oh. Beli golek manis kenyem beline waluya. Lunak kanta wali. Cang dengan ci. Cang maca surat cang ci mah. Apa hubungan ini? Cang surat cinta nih. Ini surat pedagingan Banten. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan Banten bahan-bahan. Nang baca gong biang Puspawati. Benar, benar. Oh. Beli golek lemu ukudan beline waluya. Sumati lindung jubel. Cang cang. Adi kamu aku. Adi ngapa nyen jangan maca surat cang, ci maca surat ci. Adi cang yang gua ngaji dukain dulu. Aduh, gua ngaji lingsir nih gitu. Kan surat cinta. Surat pedagingan Banten. Kan mati mani nak budal itu betar. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan Banten bahan-bahan. Beli golek tegeh ukudan beline waluya. Ding jelepung katik sate. Nih, jelema aja sentimen, nih, lagi. Adi sentimen. Zaman surat cinta nih, ci kemon. Ini ada surat pedagingan Banten, baca yang suati ya. Kari, kari, aduh, eling membaca bidan SD, aduh. Bidan SD kaplok ngomong gini, gini, guru. Sing bisa maca, aduh, nyono. Wih. Nah, Bang, tadi kene carane cing lima beler, ci. Jelema sentimen. Weh, sapa? Terus gini, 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 gini carane. Nggih. Ci maca surat cinta, cang oleh pang teh dari kuluk belang bungkem, ci. Énggalin, Cing, énggalin. Kuluk belang bungkem, énggalin, Cing. Énggalin. Nah. Énggalin. Kuluk belang bungkem, énggalin, énggalin. Énggalin, énggalin. Nah, énggalin. Surat cinta buat beli topok. Gimana, gimana? Surat cinta buat beli topok. Surat pedagingan banten, bahan-bahan, kuluk, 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 kuluk. Beli topok bagus, goban beline. Sing cara kucit kuluk bang bungkem. La, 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 la. Kikit, kikit nih. Gimana, gimana, gimana? Nah, kengken janya. Surat. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok manis kenyem beliné sing cara lunak kanta wali. Kan tetap manis, tidak pahit. Masih ada unuk. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok lemuh ukudan beliné sing cara Sumati lindung jubel. Ada misi sing. Anggo ya dua ke. Surat cinta buat Surat nomor sud yang montol nih. Sud. Sud ini nih. Diangkat. Nah. Surat pedagingan. Oh, sud. Di pedagingan banten. Kucit kuluk bang bungkem. Tapi kan semua aduh Bang Haji Rai. Pengicen itu ampun ngicen surat. Tetap ya kuluk mesti. Ada surat dulu muli gungge cing ngai den. Kan ini surat pedagingan banten. Tapi harus gini cang maju. Maksudnya kayak gitu. Mata plus ada. Iya, mata min. Mata min melihat yang dekat bagus. Yang jauh. Yang jauh tidak bagus. Kalau plus. Kalau plus melihat yang jauh bagus, yang dekat, yang dekat tidak bagus. Contoh nih. Kurenan timpal luung tepuk, kurenan jumah sing tepuk. Ah, Yonat kena Yonat. Itu mata plus. Asal mata plus gitu. Jadi ada kena mata plus ini. Tapi kan gini kok. Tapi yang biarpun itu ada surat cinta, ketemu dengan seorang wanita, aku nak Bruno ketemu seorang wanita, sing langsung aja nyak matunang langsung juga harus pelajari karakter seorang wanita. Apa nih pelajari? Ciri karakter seorang wanita adalah dari cara berpakaian. Pakaian itu? Ciri khas karakter seorang wanita, pakaiannya adalah BH-nya. Oh, mara kenal aja toli BH-nya macam. Aduh, ampun di tiang merisa BH dong. Wah, dekap ini, dekap ini. Tuh, ciri karakter seorang wanita yang demen nganggon BH warnanya bagaimana? Cai yang ngorain macam, oh, ketemu dengan wanita, lihat BH-nya, mulai lihat, oh, kapuah kenapa muda. Tuh, kita harus jadi deh. Oh, jadi ya. Yang ada nak wanita memakai BH merah. Pakai BH merah itu artinya wanita yang pemberani, berani bertanggung jawab akan keluarga. Cék sing ada yakin mau BH merah. Oh, tuh, tuh, tuh. Coba kelihatan. Oh, tuh, tuh. Kecuali Gung Giri baru BH merah. Saya nama kampanye ya. Tadi ya, masih yakin. Ya, ada nak wanita manggon BH warna pink. Kalau ada wanita pakai BH warna pink, apalagi pinknya seperti gengbiang-gengbiang, nah, ini pink sentang ini. Itu artinya wanita yang romantis. Ya yakin sing anggon ada warna pink. Paling liu coklat kan selem. Yén ada nak wanita pakai warna BH kuning. Kuning, apalagi kuningnya seperti kebaya ini kuningnya. Itu harus hati-hati. Maksudnya? Patuh cara lampu traffic light di ané bedauh nih. Oke. Dia biasanya nah, nak lu demen pakai BH warna kuning, biasanya demen selingkuh. Sekarang sing ada BH kuning semeton yang ini. Ini BH kuning. Pasti demen selingkuh nih. Sing ada, sing ada, sing ada. Yén ada nak BH warna putih. Yén ada nak lu demen pakai BH warnanya warna putih, oh, harus juga hati-hati. Mungkin. Biasanya ke dewan-dewan bakal jero mangku bibidan. Ah, ané kéto luung nyak jadi dasaran dari balian luung. Jadi dasaran kasar buat nak karyo kéné pasti mau pinunasan. Iya. Ya tegak ragané sap. Oh, berarti Betara dari Sabang meniki kira. Oh, PR Mas paling Betara pinunasan. Yuk, buka. Oh, nyoh bungkul, taluh bungkul. Ada siap nyekegek. Tinggal negak dan memantan lu. Si luung tuh. Si luung. Ah. Yén ada nak luh mau BH, apa aja warna BH-né misi bintik-bintik selem juang tuh. Yén ada nak luh pakai BH apapun warna BH-nya berisi bintik-bintik warna hitam, berisan juang. Adi gitu. Tuh nak luh kumel ada itu. Cintain ngumah BH, lem teman. Cintain ngumah BH. Aduh, Bang Biang, saya ngumah BH juga. Yén ada nak semangat sing mau BH. Tengai? Tengai sing mau BH. Peteng sing mau BH, sore sing mau BH, juang tuh. Desan juang. Jadi gitu. Tuh nak luh stres ada. Nah, ingatang tuh mana? Eh, nawe. Apa? Ini ingatang ke bukit. Nah, ayo Padang sama. Ada. Tapi kalau melihat seorang wanita, oh, kalau lihat dari postur tubuh. Oke. Yang ada nak luh tununnya agak biduk, gini, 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 biduk. Berjalan gini terus, oh, seret, seret, desan juang. Oke. Tuh madan buaya langsam. Ngetelun di semegatan sandal kiri tuh seret, seret. Biasanya siap isi buaya ngangsar di jero. Ya, Yén ada neluh. Hah? Nyonyongné marep menék. Begitu. Layahné marep tuun. Oh. Bokné pirang. Da sanjuang. Adi gitu. Da madan rangda ningkat. Oh. Héh, sing ngaé-ngaé saja. Aduh, nyonyo arep menék. Yén saja nyonyo arep menék, ambilang majalan irang nyesep nyonyo. Iya. Mungkin bajangné sing dén mabecik, sing ada nyonyoné arep menék. Arep menék. Ya arep menék, sing dini muncuk. Ambilang. Halo. Sing ngaé-ngaé kan muncuk nyonyo pasti arep kemu. Yén belingsiran déh, Dun, gitu. Nah, kenapa, Dun? Kenapa, Dun? Karena ajak kedua nyesep. Iya. Si malu aja nih. Iya. Oke, ada sih. Aduh, kejar sana biasanya nih. Gol! Gol! Nes nih, Gong Yonat buyut nih. Jelema kaduntungan kadung cikangin kauh di Bencingah Puri. Nyén ci? Adi macai-cai cikin lah. Lah kan sing nawang cai. Eh, panak liak ci. Eh, panak bojog ci. Nyén ci nih? Sing kena ban cai né ajak cai ngraos. Sing, nyén ci? Nyicing singal dadi parekan. Ah, lemah lengah cicing singal. Cucu panak baru singal. Cicing singal, segut singal. Eh, panak bojog. Eh, panak lubak. Cang. Nyén nih? Jeg ngacuh cai. Cai, Bu. Gelah prakanggo nih nyengceng jagat dini di puri dini. Puri apa? Di Cun ini nih. Nes nih. Sing tawang adané puri. Ada jak hitungan satu pulas. Di bukit. Apa bukit? Apa bukit tuh lengah-lengah. Kadang bukit, aja sini. Kadang bukit Jimbaran. Ini aja sini. Sing tawang saja nih. Bang benar kan? Sangsot maksudnya. Bani-bani ciging lah ngraos sangsat-sangsot di gumin batu, di bukbang. Lah kan cai nawang cai. Sangut. Sangut. Disangut. Oh, wah, ini apa kena orang? Nyaman-nyaman kok. Iya nih, awal-awal. Iya nih, posekan kan? Para ratu, raja, diraja, ning isian jagat dini di Pura Kehen. Ah, Pura Kehen. Iya, betul. Tahu kena di ngomong. Iya, raja. Begini ke kini, Ci. Iya, raja, bener. Raja. Iya, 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 raja. Iya, raja, cang, kenci. Cang. Tukang ucut kamu. Oh, iya. Itu meceki ada nih. Oh, meceki, wah, raja, ya, kenci. Itu maksudnya raja itu sama dengan mantri. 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 Dokter. Cang. Pasien. Ah, lengkap, Bu. Sebenarnya nih. Ini nih, pemenang kan? Biasanya jangan dulu. Raden Mas Kumamang. Oh, itu anak Agung pun gitu. Bener. Pun apa dia bantu dulu? Kena dua macam dulu. Oke, tahu deh. Apa itu? Ratu tuh, ratu. Oh iya, ratu dua. Wayah korden ini. Adi korden. Langsir. Ada so misi kancing jauh. Wayah. Guna bumi seni dini. Wéh, jak ada so misi kancing jauh men. Kampil bisa dadi candi. Hah? Adi kampil bisa candi? Wayah. Apa wayah? Sampun napi pada dadi dia lu? Tangkil atuh. Sana, baca nangkil lu. Nangkil atur panjak ini pang siaga nyanggra pamedalan gelah lakar napak pertiwi. Sampun du. Alit-alit sampun depan, istri-istri pun di depan, lanang-lanang dori du. Pang kéto suba. Gelah paling ngalih tongos ngenceh lintuni. Wénten angin. Ada kawang rika di WC umum du. Terpaksa dijelingjing das cotot lebih gadang lah. Yang lawan ya nagih nyotot cek pak pak. Wayah. Wayah. Apa wayah, wayah? Nah, jani gelah kal medal. Medal du. Gending tu, gending. Merah. Ada. Gending apa? Tumben dadi raja. Biasane anak gaénin traktor kéné becing aja. Cina mana gak? Bukan traktor ngunci raja. Ini pengang-pengang. Orang magending. Merah putih. Eh, itu lagu ada nih magending itu tembang, tembang, tawang. Nang dadi patih, dadi raja. Ini baget tadi Bang Raja. Oh. Biar aku tetep biar kan. Bang Slae, Cina mitis tetep dadi keset. Nah. Uli panglekadeng ci panglekadeng nista, yén gelah lén. Biarpun yata gelah dadi tukang parkir, jani suba melihih dadi apa ya? Pacet, pacet. Dadi raja. Raja. Nah. Baca medal. Tangkil ke panjak-panjak di puri. Oh, inggih, sampun dulu.